Jaaraama de. On jaaraama, Ceerno. Ko yeeso icraguineematin.com wonɗon, ko honno maaketoɗon? Eyo, innde an nden ko Bakar Siddiqi Diallo, ɓe wi'a Ceerno Bakar Kubiya. Ok. Ok, ko onon woni président Union ressortissants guinéens ɓe wonɓe ɓen Sénégal ɗo? Eyo, ko min halfinaa ɗum ɗon fewndo ɗo. Hannde, hannde ko ɓe jelo woni ka association mon? Ko ɓe jelo enregistré ɗon ɗo? Fewndo ɗo ressortissants guinéens au Sénégal. No metti arditirde, woɓɓe no wiide ko 3 millions, woɓɓe no wiide ko 4 millions, kono mo wii maana ko 2 millions 500, haray maana himo jogii goonga. Ko honno ɗii campagne ji feƴƴiri ɗo? Eyo, hella côté ressortissants guinéens wonɓe ɗo ɓe. Campagne on ko men waɗi e mum. Ko la Moyenne Guinée organisé no. Inviti trois régions heddiiɗo woni les quatre régions naturelles. Qur'aana on jannga, tora Allah. Allah e waɗi élection on yawta ɗo e jam. Allah ɓuttina en ka men, ɓuttina en ɗo, ɓutta kala ka leydi julɗo, kala ka julɗo woni e aduna on. Ko ɗum woni ko men waɗi hanki e alkamisa. Gila ndema e 11 heures bimbi haa e 21 heures, hari meɗen ka siège la Moyenne Guinée. Majorité non wonnooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ton ɓen, c'est la Basse Guinée et la Moyenne Guinée. Kono hari les quatre régions naturelles hiɓe ton. Kono non tawruɗon ɗii campagne ji, est-ce que ɗi feƴƴiri no haaniri? Campagne ɗin no men yiiri ɗi non. On anndi ko men hoɓɓe. Leggal ngal ko ngal neeɓi ka nder ndiyam o, ngal wontataa noora. Meɗen jogii ɓiɓɓe jibinaaɓe ɗo. Meɗen mari jibinaaɓe ɗo e amen. Ɓe men anndi fii mum, men ɓuri faamondirde ɓen. Ko men wi'i ko men jogito karaaje ɗen. Men ndaara ko woni yawtude kon. Marɓe kaydiiji Senegaal si hewtii ñalaande nden, ɓe yaha ɓe wootoya, ɓe arta, ɓe jooɗoo, ɓe deƴƴa. Ko ɗum ɗon woni menen ko men yi'i e campagne o. Ndi non campagne on mo yaltaali ka terrain, o alaa yaade ka woni, o alaa naatde, o yalta fof, o waawataa anndude. Information ji ɗi mi heɓata ɗin ka télévision e ka radiooji. E sinaa ɗum ka juulirɗe, ɗum ko toraaji Allah wonaa waɗeede ton. Ko ɗum ɗon woni ko mi humpiti e mum. Kono non kala no waawi wonde communauté guinéen on, e hiɓe ɗuuɗi ɗo, kono hiɓe huɓidi konndule maɓɓe ɗen, hiɓe toraa kadi yo ɓe ɓeydu jogitaade karaaje ɗen moƴƴa, haa élection on Allah waɗa yawta e jam. Haray ko ɗum ɗon woni ko humpitiimi hella ɗum ɗon. Ok, iɗon Guinéen ɓe, iɗen anndi ɓe ɗuuɗi ga moƴƴa. Ko honno organisirɗon ɗo? Ko honno o association mon jooɗori ɗo? Eyo, association on, alhamdulillahi rabbil alamin, anndi huunde wi'ataake maanaa nde alaa. Organisation moƴƴo, si tawii goɗɗo no lammina, ko foti woni lanɗo ko jogiiɗo budget. Ɗo ko jokkere enɗan no wayi wa si ko social men ɓuri dolnorde. Ko social men ɓuri dolnorde e golle ɗen ɗo. Wonnooɗo hoore union on, o faati. Min mi halfinaa, hari non ko menen woni gollude. Ila 1978, miɗo gollude e communauté guinéen on, kono naa min wonnoo hoore union. Kono hannde gollude e gollayɓe ton. Bon, gila non fewndo ɓen ɗon kadi gollaynoo ton. Hari ɗuuɗaa doole. Ko social on men woni yaade mum. Innde boobo, si goɗɗo mawni, si goɗɗo maayi, men heɓi koɗo immorɗo Lagine, ko ɗii ɗoo men huɓindii. Kono ɓay haray ambassadeur jo hari no gaa. Naam. Kono communauté, relation ji ɗin, kono relation ji mon ɗin woniri hakkunde ambassadeur jo wonɗo gaa on? Relation amen wonnooɗo hakkunde amen e ambassadeur wonnooɗo gaa on. Ko si tawii woni innde makko nden. Wonnooɗo wayrti wonde ɗo ko Alhaji Mouhamadou Bo Keita. Ko kanko wayrti wonde ɗo. Relation wonnooɗo hakkunde amen on, ko si tawii maanaa feeto no fewndii no Lagine, walla haa jooni goɗɗo no maayi anndaaka ko honto o jeyaa, walla haa jooni tawii maanaa goɗɗo no immaade Lagine ara. Ko ɗum ɗon min ɓurnoo jogaade relation e mum, o noddayno men, men nootoo mo, o haalna men, men holla communauté o. Ko ɗum ɗon ɓurno. Si woodi kadi ko yani Lagine, tawi ko ko men humpitetee, si ko toretee Allah, men fotta ton, men toro Allah. Ok.